Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Иртнӗ передачӑсенче эпир ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки калаҫнӑччӗ. Агропромышленноҫри патшалӑх программисемпе малалла паллаштарӑпӑр. Хушма хуҫалӑх тытса пыракансене, предприятисене тата фермерсене бюджетран мӗнпе пулӑшаҫҫӗ? Тата хысна укҫине илме йывӑр-и? Шӑпах ҫак темӑсене сӳтсе явӑпӑр. Кашни ҫӗр лаптӑкне сухаласа акмалла аграрисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Предприятисемпе фермерсем кашни ҫулах ҫӗнӗ лаптӑксене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеҫҫӗ. Шел те, ҫумкурӑкпа ӳссе ларнӑ ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ҫӗрсем те тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене явап тыттарас тесен чи малтанах кашни лаптӑкӑн хуҫине палӑртмалла. Фермер хуҫалӑхӗсем тата уйрӑм предпринимательсем ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене хӑйсем ҫине ҫыртарнӑ чухне ҫӑмӑллӑхсем илме пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, кадастр ӗҫӗсене ирттерме. Енчен те ҫӗр лаптӑкӗн чиккисене палӑртмалла пулсан е ҫӗр пайӗсенчен лаптӑк йӗркелемелле пулсан бюджетран кашни гектаршӑн 1000 тенкӗ илме май пур. Анчах бюджет пулӑшӑвӗ тӑкаксенчен ытларах пулмалла мар. Ҫултан ҫул эпир тыр-пул, пахча-ҫимӗҫ акса ҫӗр сӗткенлӗхне кӑларса илетпӗр. Ҫавӑнпа та тутлӑхлӑ сие пӗрмай апатлантармалла. Ҫӗрӗн агрохими тӗрӗслевне ирттернӗ чухне тӑкаксен 50 процентне тавӑрса параҫҫӗ. Йӳҫек ҫӗрсене извеҫпе пуянлатнӑ, фосфорит, кали сапнӑ май тӑкаксен 80 процентне тавӑрса параҫҫӗ. Укҫан ҫуррине ӗҫсене пуҫличченех ҫак хутӑшсене туянма ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче илме май пулнӑ. Ӗҫсене ирттерме сметӑпа проект докуменчӗсене тусан тата агрохими ӗҫӗсене ирттернӗшӗн тӑкаксен 80 процентне тавӑрса параҫҫӗ. Нумай ҫул пушӑ выртакан ҫӗрсем хӑйсен пулӑлӑхне ҫухатаҫҫӗ. Тыр-пул акиччен вӗсене апатлантармалла. Темиҫе ҫултан ҫеҫ кунта тулли тупӑш илме май пур. Ҫавӑнпа та ҫак ҫухатусене те хыснаран саплаштарма май пур. Кашни районтах сухаланман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес енӗпе муниципалитет программи пулмалла. Ҫак тӗллевпе укҫа уйӑрма палӑртса хӑварнӑ пулсан республика хыснинчен те пулӑшу илме май пур. Сухаланман ҫӗр шутне унччен тыр-пул ҫитӗннӗ, 2 ҫул ҫум курӑк ӳсекен лаптӑк кӗрет. Патшалӑх ҫиелтен тата тарӑннӑн сухаланӑшӑн, гербицидсем сапнӑшӑн тӑкаксен 25 процентне саплаштарать. Вырӑнти бюджетран тепӗр 25 процентне тавӑрса памалла. Республикӑра малалла вырма пырать тата пахча-ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле цифрӑсемпе паллашар тата хӑш-пӗр хуҫалӑха ҫитсе курар. Республикӑра ҫак эрнере тыр-пул вырса пӗтермелле, паллах, ҫанталӑк чӑрмантармасан. Ҫине-ҫинех ҫумӑрсем ҫуса тӑнӑран комбайнсем тулли вӑйпа ӗҫлеймеҫҫӗ. Комбайнерсем те пирӗн опытный, тахҫанах ӗҫлесе пыраҫҫӗ, ҫамрӑксем те хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ, пыраҫҫӗ. Хӑшӗ пӗри апат ҫинӗ хушӑра тепри пырать. Пурӗ 280 000 гектар ҫинчен тыр-пул вырса илнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 85 проценчӗ. Вӑтам тухӑҫ 20 центнер. Вӑрнар, Етӗрне тата Елчӗк районӗсенче тухӑҫ чи пысӑкки 22 центнер ытларах. Пӗлтӗр пирӗн урожайность районта 22 те 5 центнер гектартан пулса, кӑҫал 22 те 8. Нумайтарах тухать. Викӑпа сӗлӗ 307 гектар. Вика кӑҫал пулса хытса кӑна пырать-ха. Ҫавӑнпа та кӑшт тӑхтамакӗ. Ӑна 5 кунта вырса пӗтерме кирлӗ. 4 комбайн паянхи куна ӗҫлет, Полесье. Ҫӗрулми тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен самай пысӑкрах, кашни гектартан 223 центнер. Пӗлтӗр 165 пулнӑ. 2500 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акаҫҫӗ. Комсомольски, Канаш, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсем ҫӗрсене хатӗрлесе ҫитернӗ. Ытти культурӑпа танах республикӑри хуҫалӑхсенче хӑмла татаҫҫӗ. Ленинская искра хуҫалӑхӑн вӑл 22 гектар йышӑнать. Республикӑри чи пысӑк лаптӑк ку. Хӑй вӑхӑтӗнче хӑмла 100 гектара ҫитнӗ кунта. Чӑвашсемшӗн вӑл ял хуҫалӑх культури ҫеҫ мар, хӑйне евӗр символ та. Ӗлӗкех симӗс ылтӑн тенӗ ун пирки. Хӑмла Чӑваш Республикин, Шупашкар тата Куславкка районӗн гербӗ ҫинче пур. Пӗлтӗр вара Раҫҫей аллейи валли региона сӑнлакан ӳсен-тӑран суйлама ыйтсан республикӑра пурӑнакансем шӑпах хӑмлашӑн ытларах сасӑланӑ. Конкурса юман, йӑмра, ҫӑка тата салтак тӳми хутшӑннӑ. Чӑваш йӑли-йӗркинчен, сӑмахлӑхӗнчен авалхи чӑвашсен пурнӑҫӗнче сӑра пысӑк вырӑн йышӑнни паллӑ. Хӑна-вӗрле пуҫтарсан та йӑхташӑмӑрсем эрех мар, сӑра ӗҫнӗ. Хӑмлана пуҫласа ӑҫта ҫӗнтерме пуҫлани паллӑ мар. Акӑлчансем акӑ вунулттӑмӗш ӗмӗрте теҫҫӗ. Раҫҫейре вара вуннӑмӗш ӗмӗрти хайлавсенче хӑмла пирки калани пур. Анчах вуниккӗмӗш вунулттӑмӗш ӗмӗрсенче ӑна ытларах Германие ӑсатнӑ. Чӑваш Республикинче хӑмлана промышленность. Промышленноҫ шайӗнче 1926 ҫулта ӳстерме пуҫланӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнче 2 гектар йышӑнакан тӗслӗхпе кӑтарту пахчи йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне хӑмла артелӗсемпе юлташлӑхсем йӗркеленӗ. 30-мӗш ҫулсенче правительство ҫирӗплетнӗ хаксемпе хӑмла пуҫтарма пуҫланӑ. Октябрьски салинче ӑна тирпейлекен цех хута кайнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хӑмла пахчисенчен ытларахӑшӗ пӗтнӗ. Анчах вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӗсене каллех чӗртсе тӑратнӑ. 50-мӗш 70-мӗш ҫулсенче хӑмла ҫитӗнтересси пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанма пуҫланӑ. Ҫулталӑкне 3000 тонна симӗс ылтӑн туса илнӗ. 90-мӗш ҫулсенче кӗске хушӑра ҫак тытӑм арканнӑ. Сӑра тӑвасси чакман. Анчах ҫӗршыв чиккисене уҫсан Китайран йӳнӗ тавар килнӗ. Апла пулин те 90-мӗш 2000-мӗш ҫулсенче Раҫҫейри хӑмла пахчисен 70 проценчӗ Чӑваш Енре вырнаҫнӑ пулнӑ. Чӑваш хӑмли Европа ҫимӗҫӗнчен альфа-йӳҫеклӗх пӗчӗк пулнипе уйрӑлса тӑрать. Вӑл сӑрана йӳҫек тутӑ кӗртме тата микроорганизмсене пӗтерме кирлӗ. Анчах специалистсен шучӗпе пирӗн хӑмла сӑрана лайӑх шӑршӑ тата тутӑ кӳнипе палӑрса тӑрать. Ленинская искра хуҫалӑхра ӗҫлекенсем чӑваш сӑрин чапӗ ҫӗкленессе шанаҫҫӗ. Халӗ Европӑран пахча ҫимӗҫ кӳрсе килме чарнӑран унӑн хакӗ ӳсессе, ҫавна май лаптӑксене ӳстерме пуҫласса кӗтеҫҫӗ. Чӑн та ҫакна тума ҫӑмӑлах пулмӗ. Хӑмла ҫитӗнтересси мӗн тери вӑрах тата йывӑр ӗҫ пулнине кунта никамран лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Хулӑсем 3 ҫултан ҫеҫ ҫимӗҫ пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫуркунне маткӑсем касатпӑр та ҫакма тухатпӑр. Йывӑр-и вӑл хӑмла ҫеҫ? Йывӑр. Пӗр уйӑх хушши питӗ йывӑр. Майпа, ну ик уйӑх пулать, майпа июнь, яваласа пӗтериччен. Кайран ҫӑмӑлрах, ҫумлатпӑр, удобрени паратпӑр. Хӑмла хулли 7 метр тӑршшӗ ӳсме пултарать. Вӑл ҫав тери хӑвӑрт ӳсет, талӑкне 20 сантиметр таран. Ҫавӑнпа та пахчана удобрени чылай хывмалла. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр гектара пӗр тонна таран. Паян вӑл питӗ хаклӑ пулнӑран ун чухлӗ хывакан ҫук. Ҫапах та етӗрнесем кӑҫалхи тухӑҫпа кӑмӑллӑ, нӳр ҫителӗклӗ пулнӑ. Халӗ хӑмла хуллисене татса комбайн ҫине илсе каяҫҫӗ. Ҫапах та хирте те кунпа ӗҫ вӗҫленмест-ха. Як ҫипсем ҫакӑнса тӑраҫ, уна пуҫтарас пулать. Каран самый главный ӗҫ вӑл пирӗн тӗп тымарсене касасси. Халь ытларах кӗркунне касса хӑварни лайӑх пек туйӑнать мана ҫавӑнпа. Ҫанталӑк парсан обязательно кӗрхине тӗп тымарсене касса хӑварасшӑн. Тымарӗсене касаҫ, хӑмла вӑл побегсем нумайланса каять, хушшисене обработка тума йывӑр. И череноксем тунӑ. Ӗлӗк хӑмла ытларах череноксемпе лартнӑ. Ҫавӑнпа каснӑ. Касмасан питӗ побег нумайланса каять. Обработка тума йывӑр. Маргарита Иванова 30 ҫул хӑмлаҫӑра ӗҫлет. Ун шучӗпе шӑпах паян хӑмла пахчисене чӗртсе тӑратмалла. Унсӑрӑн кая юлма пулать. Хальлӗхе ҫак ӑсталӑха пӗлекен маҫтӑрсем пур-ха. Хӑмлаҫӑсем тепӗр чухне тӗшмӗше те ӗненеҫҫӗ иккен. Калӑпӑр, симӗс ылтӑн калаҫнине юратать-мӗн. Ҫавӑнпа та пахчара хӑмлаҫӑ хӑйпе хӑй калаҫса ҫӳренине курсан ан тӗлӗнӗр. Хӑмлапа вара ӗлӗкех сӑра тума ҫеҫ мар, организма сиплеме те усӑ курнӑ. Вӑл эфир ҫӑвӗсемпе, сӑмалапа пуян. С, Б витаминсем, кальци, магни тата кали йышлӑ унта. Вӑл лӑплантарать, унтан ытла ыйхӑ килмесен пулӑшать. Ҫавӑнпа та пӗчӗк ачасене ҫывӑрман чухне хӑмла минтерӗ туса параҫҫӗ. Апат хуранне ӗҫлеттерет, хӗрарӑмсен чирӗсене сиплеме пулӑшать. Хӑмла ҫулҫи вара йывӑр металл ионӗсене пуҫтарать-мӗн. Калӑпӑр, пӗр грамм ҫулҫӑ 74 миллиграмм хура тӑхлана сиенсӗрлетме пултарать. Хулӑ ҫинчен ҫулҫӑсемпе хӑмлана комбайн татать паян. Унтан параппан вӗртерсе пӗрне тепринчен уйӑрать. Малалла вӑл тӳрех кӑмакана каять. Кунта ун нӳрӗкне кура температурӑна палӑртса типӗтеҫҫӗ. Шел, камера сирӗн пата шӑрша ҫитереймест. Кунта ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, вырма вӑхӑтӗнче пӗчӗк ача пекех лӑпкӑ ҫывӑраҫҫӗ вӗсем. Малалла хӑмлана пресламалла. Паян симӗс ылтӑна гранула евӗр туса сутаҫҫӗ. Ялти ӗҫе ҫамрӑксене тата ӑста специалистсене явӑҫтарас тӗллевпе те сахал мар программа йышӑннӑ. Калӑпӑр, ҫурт-йӗр ҫӗклеме паракан субсиди пирки эпир иртнӗ кӑларӑмсенче каласа панӑччӗ ӗнтӗ. Тепӗр пулӑшу мелӗ – автомобиль туянма илнӗ кредит процентне саплаштарни. Ҫак пулӑшупа организаци ертӳҫисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑл машина туянма банкра илнӗ кредитӑн процентне рефинансировани ставкин пӗрре виҫҫӗмӗш таран саплаштараҫҫӗ. Виҫӗ ҫулта 100 фельдшерпа акушер пункчӗ. 2012 ҫул вӗҫӗнче Михаил Игнатьев ҫакӑн пек тӗллев лартнӑччӗ. Программа пурнӑҫланчӗ. Ҫак кунсенче 100-мӗш ФАП уҫӑлчӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвас пирки калакан хушӑва 2012 ҫулта йышӑннӑччӗ. Пӗрремӗш ФАП шӑпах ҫур ҫултан Республика кунӗнче Тӑвай районӗнче уҫӑлчӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва касни вырӑс нӑрвашсемшӗн чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗ. Халь кунта шыв йӑтмалла мар, вӗри шыв та, ӑшӑ шыв та пур, кӑмака хутмалла мар, газ та пур. Газ хутнӑ чухне ӑшӑ шыв газпа ӑшӑнать, газ хутман чухне хальхи вӑхӑтра, ҫуллахи вӑхӑтра электричествӑпа шыв, вӗри шыв пулать. Сыватмӑш 300 ытла ҫынна йышӑнма пултарать. Уява килнӗ хӑнасем тӳрех ҫӗнӗ оборудование те хак пачӗҫ. Юн пусӑмне пӗрмай сӑнаса тӑни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Паян чӗре чирӗсене пула пурнӑҫран уйрӑлакансем йышлӑ. Ҫакӑнтан хӳтӗленмелли чи шанчӑклӑ мел – юн пусӑмне тӗрӗслесе тӑни. Ҫавӑнпа та ял ҫыннисем урампа иртсе пынӑ чухне те кунта кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнче ҫак икӗ ҫулта тепӗр тӑватӑ ФАП уҫӑлчӗ. Вӗсенчен пӗри Амалӑх ялӗнче. Кунта 360 ҫын пурӑнать, ытларахӑшӗ пенсионерсем. Апла пулин те ялта тӗпленекен ҫамрӑксен йышӗ ӳсессе шанаҫҫӗ кунта. Ҫакӑнта субботник турӗҫ икӗ кунччен. Хамӑр поселени работниксен мӗн чул пенсионер тухрӗ ҫакӑнта. Питӗ вӑйлӑ субботника тухрӑмӑр. Пӗтӗм халӑх чӗнтерен савӑннӑ. Пӑхӑр-ха, юмах пек ҫӗкленчӗ пирӗн сывлӑх керменӗ тепӗр. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк парне, хаклӑ парне. Пуринчен ытла вара Альбина Матвеева фельдшер хӗпӗртет. Ун ӗҫӗ паянтан самай ҫӑмӑлланать-ҫке. Ӑшӑ шывсем пулман, хутмалла, сивӗ. Пока хутса ӑшӑтнӑ ҫӗре уже ӗҫ вӑхӑчӗ пӗтсе каять. Малашне процедурӑсем тума та сивӗ пулмӗ. Ялта ача кӗтекен амӑшӗсем те пур. Унсӑр пуҫне ҫурла уйӑхӗнче ҫеҫ амалӑхсем тӑватӑ туй кӗрлеттернӗ. Эппин, ФАП пушӑ лармӗ. Фельдшер пункчӗсем пурте пӗр пек. Кунта процедурӑсем тумалли тата тухтӑрпа фельдшер пӳлӗмӗсем, салтӑнса тӑхӑнмалли вырӑн. Участок тухтӑрӗ графикпе йышӑнать. Унсӑр пуҫне ытти специалистсем те килсе ҫӳрӗҫ. Унтан ытла ҫынсене процедурӑсем тума аякка каймалла марри савӑнтарать. Унччен ФАП пулман ялсенче пурӑнакансен пӗр уколшӑн кӳршӗ яла тепӗр чухне виҫӗ-тӑватӑ ҫухрӑм таран утмалла пулнӑ-ҫке. Фельдшерский пунктра мӗнле оборудовани пурри питӗ пулӑшса тӑрать. Эпир ҫакӑ пӳлӗмре ҫутӑ та илемлӗ пӳлӗмсенче ача сасси нумайрах ача ҫуратакан хӗрарӑмсем пуласса шанса тӑратпӑр. Ҫын сывлӑхне сыхласа вӗсем тӑрӑшнипе вӗсен пурнӑҫ ҫулне тӑсассине шанса тӑратпӑр. Республикӑри кашни тӑваттӑмӗш ФАПа ҫӗнетнӗ. Анчах программа кунпа вӗҫленмест. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, тепӗр 50 ФАП тума йышӑннӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.